በጣም የማከብራችሁና የምወዳችሁ አድማጮቼ የዛሬው ደግሞ በጣም ሲሪየስ ቶፒክ ነው። ብዙ ሰሚ የለም ምን ማለት ነው። ለምትሰሙ አካፍሉ ብያቸዋለሁ፣ ፓፓ አርጉ ብያቸዋለሁ። ግን ፒስ ኖብል ፕራይዝ የተሰጣቸው ሰዎች እንዴት አይነት ሰዎች ነበሩ? አብቹም ተሰጥቶታል አይደለም? ፒስ ኖብል ፕራይዝ ተሰጥቶታል፣ ዓለም ሰጥቶታል። የሰላም ብሎ ምናምን አይደለም እንዴ? ከኢሳያስ ጋር መጀመሪያ ሲታረቅ የቦርደር ኮንፍሊክቱ ነንሰንስ ስለነበረ አምነው የሁልህ ብለው ሰጥተውታል አይደለም? ስለዛ በሰፊው እናወራለን ዛሬ። እንግዲህ እስኪ በዚህ እንጀምር፣ ሌሰን ጀርመን በዚህ እንጀምር እና ሞቅ ያለ ወሬ አለ። አሳፎርቂን በፀረ ኢትዮጵያዊነት መወንጀላቸውን መንግስታዊ ምንጮች ጠቆሙ። ከቅርብ ጊዜ ወዲህ ኤርትራንና ፕሬዝዳንት ኢሳያስን በተለያዩ መድረኮች ደጋግመው የሚያነሱት አብይ አህመድ በሰሞኑ የፓርቲያቸው ከፍተኛ አመራሮች ስብሰባ ላይም ኢሳያስ ጸረ ኢትዮጵያ አመለካከት እንዳለው ቀደም ሲልም አውቃለሁ፣ ሆኖም የቀረብኩት ከዛ አመለካከቱ የተሻሻለ መስሎኝ ነበር፣ አሁንም ግን ምንም ለውጥ የለውም ማለታቸው ተሰምተዋል። አብይ በዚህ ስብሰባ ላይ አክለውም ከተቀረው ዓለም ጋር የተቆራረጠችውን ኤርትራን ከሀገራት ጋር ለማቀራረብ የቻልኩትን ያህል ብሞክርም በኢሳያስ ባህሪ ምክንያት ሊሳካልኝ አልቻለም ብለዋል። ኢሳያስ ለኢትዮጵያ ያለውን አመለካከት በሂደት ያሻሽላል ብዬ አስብ ነበር፣ ሆኖም አሁንም ለኢትዮጵያ በጎ እንደማያስብ አረጋግጫለሁ ሲሉ አብይ አህመድ ወዳጄ ኢሱ ሲሏቸው የነበሩትን የኤርትራውን ፕሬዚዳንት በፀረ ኢትዮጵያዊነት ከሰዋቸዋል። ይሄ ልጅ እንዴት ነው? ምን አይነት ኢጎ ነው ያለው? በእናታችሁ ይገላበጣል አይደል? ዝም ብሎ ይገለባበጣል ያለው። ትናንትና ሲያም እንደዚህ አይነት ሁላችን የሰማነው ነገር የኢትዮጵያ ሕዝብ አምኖ ኤርትራዊ ምን መሆኑ ካወቀ በኋላ እንደዚህ ይላል። ምን ማድረግ ነው የፈለገው? አብቹ ምንም አይዲያ የለኝም ትቢያነስ ውጭ እስኪ ሌትስ ጎ የአሰብ ወደብና የቀይ ባህር አጀንዳ ከማንሳታቸው በፊት አንስቶ ጠቅላይ ሚኒስትር አብይ አህመድ በተለያዩ መድረኮች የፕሬዚዳንት ኢሳያስን ስም እያነሱ ክስ ማሰመጥ መጀመራቸውን የጠቆሙት የዲፕሎማቲክ ምንጮች በአንጻሩ የኤርትራው ፕሬዚዳንት ግን የአብይን ስም ሲያነሱ አይደመጡም ይላል። በፍጹም ጭራሽ ኢግኖር አድርጎታል እኮ ነው። ይሄ ትንሽ ልጅ ነው ለኢሳያስ፣ አጠገቡም አይደርስም በፍጹም። በኢሳያስ ዲፕሎማሲ እንዴት ነው ይሄ ነገር? አይገባውም ኢሳያስ ጭራሽ። አንዴ ከቀረቀረ ነው። አብይ የዛሬ ዓመት አካባቢ ኢሳያስ ፋኖንና ሸኔን እያስታጠቀን ያስገድለኝ ነው በማለት በግልጽ ለአውሮፓ ዲፕሎማቶች ስሞታ እስከ ማቅረብ ደርሰው እንደነበር ያወሱት የዲፕሎማቲክ ምንጮቹ በወቅቱ ወደ አሜሪካ የመጡ ጊዜም የኢሳያስን መንግስት መገልበጥ ይቻላል ብለው ለአሜሪካውያኑ ቃል መግባታቸውን አስታውሰዋል። ኧረ በእናትህ ረጋ በል ትንሽ ልጅ ረጋ በል። አታውቀውም የኤሪትሪያን ሶሳይቲ፣ በፍጹም አልገባህም እንዴ? ምን አይነት ጦስ ነው? የማታውቀው ነገር ውስጥ ነው የገባው። እንኳን እናንተ ሌሎችም ሊገለብጡት አይችሉም እንኳን ከዚህ በፊት ከ20 ዓመታት ኩርፊያ በኋላ የዛሬ 5 ዓመት አካባቢ በተደረገ እርቅ ወደ መልካም ምዕራፍ እንደደረሰ ሲነገርለት የቆየው የኢትዮ ኤርትራ ግንኙነት በተለይ ካለፉት ጥቂት ወራት ወዲህ ከፍተኛ መሻከር እየታየበት ኤርትራ ፋኖን ታስታጥቃለች የሚል ያልተረጋገጠ ክስ የሚያሰማው የጠቅላይ ሚኒስትር አብይ አህመድ መንግስት ብርጌድ ሐመዱ የሚባሉ የኤርትራ ተቃዋሚዎችን በግላጭ ማደራጀት ጀምሯል። በለው ቤታ ብርጌድ ሐመዱ የትግሬዎች መሆኑንም አልገባህም ማለት ነው። ምን አይነት የኤርትራ መንግስት አይነት የመሰለ ታሪኩን ታውቀዋለህ ወይ? በብርጌድ ሐመዱ ልትገለብጠው። እንደምትመለከቱት እንደ አልጀዚራ ያሉ ታላላቅ ሚዲያዎች ሳይቀሩ የባህር በር የሌላት ኢትዮጵያ ለወደብ ስትል ወደ ጦርነት ታመራ ይሆንን በሚል ርዕስ ሰፊ ዘገባ እያቀረቡ ይገኛል። Abiy Ahmed is a Nobel laureate. He won the Nobel Peace Prize. In the last few years, he's led 3 wars, and now he's hinting at a 4th one. He's been drumming up tensions, this time with all of Ethiopia's neighbors. It started with his statements on the Red Sea. አብይ አህመድ የኖቤል ሽልማት አሸናፊ ነው። ባለፉት ጥቂት ዓመታት 3 ጦርነት አካሂዷል። አሁን በወደብ ምክንያት ለአራተኛው ጦርነት እየተንደረደረ ነው ያለችው የአልጀዚራዋ ዘጋቢ። ሌሰን ጀርመን ትንሽ በአማርኛም ላምታታው ምንድነው እንግዲህ ጦርነት በጦርነት አድርጎታል ሀገሩን። የፒስ ፕራይስ የወሰደ ሰው ኦኬ ነው።
ማረግ አርጎት ማቅ እንደዚህ አይነት ጦርነት አሁን ደግሞ ወደ አራተኛ ጦርነት ሊሄድ ነው እና የፒስ ፕራይዝ የተሰጠው አደጋ ውስጥ ገብቷል ነው ትላለች ሰብአይ ዚ ናይ ፒስ ተባሂሉ ተዋሂቡ አሞዳታ ፋፋ ቢሮ ንራብዓይ ጦርነት ተይዳሉ እጅግ አሁን ግን ከኔይበሮቹ ጋር ከጎረቤቶቹ ጋር ብላ ነበረ ኮሜንት ያደረገችው ለሴንጀርማን አሁን እንግዲህ ጥሩ የሆነ ዶክመንቴሽን ወስዳቸዋል ኖቤል ፕራይዝ የተሰጣቸው ሰዎች ምንድን ናቸው ለማን ናቸው ምንስ ማድረግ ይችላሉ ዓለምስ ምን ጠብቃ ነበረ ከዚህ ሰውዬ ጋር የሚለው ጋር እስኪ ይህንን እንሽፈው መጀመሪያ if you don't mind ይህንን እንሽፈው ladies and gentlemen okay ካለ ከፓርቲያቸው የተሻለ ሊሆን እንደሚገባ መክረዋል ምክራቸውም በብሔረሰብ ስብጥር ላይ ያተኮረ መሆኑን ጠቅሰዋል ብልጽግና የሚባለው ፓርቲ መፈጠሩ ብቻውን አንድ ሲግኒፊካንት እርምጃ ነው ቅድም እንዳነሳሁላችሁ 65 ሪኮግናይዝ የተደረጉ ብሔረሰቦች በአንድ አዳራሽ የዚህ ፓርቲ ከፍተኛ አመራር ተቀምጠዋል እንደዚህ አይነት ነገር በኢትዮጵያ ልምድ ውስጥ ኖሮ አያውቅም የለም አሁንም ያለው ሶስት የሚታይ ኤክስ እና የሆነ ጠብጠብ ነው እንጂ እንደዚህ የለም አሁን ኢትዮጵያን ለመምራት አስፋይር የሚያደርጉ ፓርቲዎች ይህንን ምስል አሻሽለው ካልመጡ በስተቀር አባደን ኢትዮጵያ እንደግን ይባላል ነው አይችሉም ይኸውላችሁ እንግዲህ ዲክሌር አድርጓል ዲክቴተርሺፕ ሌዲስ ኤንድ ጀርመን በስነ ስርዓት 65 ብሔሮች አዘጋጅቼ የመጣሁት ይሄ ብልጽግና የሚባለው ከዛ በላይ ካላመጣችሁ ከኔ በላይ ካልሰራችሁ ከኔ በለጠ ፓርቲ ይዛችሁ ካልቀረባችሁ ምርጫ የሚባል የለም ነው የሚለው ያለው ደምድሟል ኦሬዲ ይሄ እንግዲህ ትንሽ ሰብቷል እስኪ እንቀጥል እዚህ ጋር ከተላችሁ ወዳለ አንደኛ አንሸነፍም አያችሁ ዛፍ ላይ ተንጠላጥለን ኤርትራውያን ወደድክም ጠላን ወንድሞቻችን ወደድክም ጠላን የተባለንበት ዘመን ይበቃል እሷና እሷ ክርስቲያንና እስላም አብሮ መቀመጥ ካልተቸገሩ ኦሮሞና አማራ አብሮ መቀመጥ ካልተቸገረ ጉራጌና ስልጤ መዋየት ካልተቸገረ በአዳራሽ ችሎን እንዴት ማዘን የማይችልም አብረን መኖር ብቻ ነው መቀበል ነው ምን ብቻ የለም ችግሩ ግን ያንተ መደመር እኮ መቀነስ ብቻ ነው ያመጣው አላስተባበርከው ህዝቡን እኮ ነው ያንተ መደመር አማራውና ወያኔውን ዋሬቨር ትግሬውን ኦሮሞና አማራን አላስተባበርም ዝም ብሎ እኮ ነው ዝልብ ላይ ነትራ ወደዛ ወደ ኤርትራ የሚገርም እኮ በሽተኛ አባይን የአፍሪካ ቀንድን የዘነጋ የውጭ ጉዳይ ፖሊሲ ለኢትዮጵያ ምንም አይደለም የሚጠጣ ውሃ የዛሬ 20 ዓመት በዓለም ላይ ፈተና ይሆናል እየተባለ ለመቶ ዓመት የሚጠጣ ውሃ ማስቀመጥ ማለት ዳ ወደ ምንዳ መቀየር ማለት ስንዴ አርበስን ዘንጨዋለን ሁለት ነው ሰጣችኋል መፍታችኋል ግን የስንዴ ዋጋ ሰውየው በጣም ቀርሏል ኢትዮጵያ ቢሆን እኮ አለ ኢትዮጵያ ቢሆን ባንዲራን የማያከብር ሰውዬ እንዲህ አይነት ስዕል ለማምጣት እንዲህ አይነት ጂኦግራፊ ለማድረግ ምን እንዳሰበብ በጣም የሚገርም ነው በቃ ነው ጤንነቱ ጥሩ የሆነ ያለ አይመስለኝም እስኪ እንቀጥል እዚህ ጋር በእናታችሁ አሁን እንግዲህ ምንድነው ማሳያችሁ ኖቤል ፕራይዝ ያገኙት እነ ማንዴላ ምን አይነት ሰዎች እንደነበሩ ነው ማሳያችሁ እስኪ let's talk a little bit እዚህ ጋር ትንሽ እዚህ ጋር መተን ይህን ዲስካስ እናድርግ One evening you said we made the brain dominate the blood. Our emotions said the white minority is an enemy. We must never talk with them. But our brain said, if you don't talk to this man, your country will go up in flames. And for many years to come, this country will be engulfed in rivers of blood. So we had to reconcile that conflict. And our talking to the enemy was the result of the domination of the brain, of emotions. ይሄ ነው ማንዴላ ማለት ሰዎች 28 ዓመት የታሰረ ሰውዬ
አይዞሌትድ አይላንድ ውስጥ የታሰረ ሲወጣ እንደ አምላክ የሚያመልኩት ጥቁሮች እንደዛ አይነት ኦልሞስት ግሬስ ሰጥተውት ነበር። አቢቹ አበላሸው እንጂ እንዴት ነው የምትፈልገው ሲሉት እኛ በስሜት ከሆነ ብዙ አይነት አገሩን ምንድነው ሪቬንጅ ወደ ማድረግ መሄድ ከሆነ ስሜታችን ሂድና ግደል ይለናል። ነጮቹ እንደዛ ያደረጉንን ህሊናችን ግን የመጪው ትውልድ አስበው ነው። አይሆንም። ራስነት አንተነትህን ትተህ ታረቅ። እነዛ 28 ዓመት ያሰሩ ህዝብህን በዲስክሪሚኔሽን በአፓርታይድ ያጨማለቁት እነሱ ጋር ታረቅ። ለወደፊቱ ደም እንዳይፈስ ማንዴላ ቢፈልግ ኖሮ ቁጭት ቢፈልግ ኖሮ ማንዴላ ኦል ሃድ ቱ ዱ ዋዝ ጀስት ጎ ሶዌቶ ያለው ጥቁር በጠቅላላ ነጭ ያጠለቀልቀው ነበረ። ልክ ሁቱና ቱሲ ታይቶ የማይታወቅ ሰውየው ግን ረጋ ብሎ ስላሰበ ከነሱ ጋር ታርቆ የመጀመሪያው ፕሬዚደንት ሆኖ ስልጣን ጥሎላቸው ሄደ። ሁለተኛ ከአምላኩ ጋር ነው ያለው። እነዚህ ናቸው። ለእንደዚህ አይነት ሰው ነው የሚሰጠው ፒስ ፕራይዝ ነው የምላቸዋለሁ። ሌትስ ኮንቲኒው ሌስ ጀርመን ኦኬ። እስከዚህ ጋርስ ምን አለኝ ይኖረኝ ይሆናል ምናምን። እስኪ ትንሽ እንጠብቅ። ኦኬ እስኪ one in your life's blueprint should be a deep belief in your own dignity, your own worth, and your own somebodyness. አያችሁ ምንድነው የሚለው? የአንድ ሰው መለኪያው አንድ ሰው መሆን አለበት። የሚናገረውን ነገር ጠብቆ መያዝ፣ ልፍስፍስ አለመሆን እንዳቢ ነው። ዲግኒቲ ያስፈልጋል። ኩራት አይደለም፣ ኩራለሁ አይደለም። ዲግኒቲ ማለት ራስን ማክበር ሳትወዳደር። እኔ እንደዚህ አይነት ሰው ነኝ። እኔ ራሴን አከብራለሁ፣ ሌላውንም አከብራለሁ። ዲግኒቲ ዝም ብሎ የሚዋሽ አይደለም። እንዲህ አይነት ነገር የሚሰጠው ዝም ብሎ ቱሻ የሆነ የሚያምታታ በሶሳይቲ የሚጫወት ሰው አይደለም። ራሱን ጥሎ ሰላም የሚያመጣ ኦኬ ዲግኒቲ ሂውመን ቢይንግ ነኝ እኔ ሂውመን ቢይንግ መኖር አለበት ብሎ የሚያምን እንደዛ አይነት ነገር ነው መሆን ያለበት። ለዛ ነው የተሰጣቸው። Don't allow anybody to make you feel that you are nobody. ማንም ሰው እንደ ዕቃ እንዲቆጥርህ አላህ አታርጋ። ከራሱ በታች እንዲቆጥርህ በፍጹም አትፍቀድ አለ። የማየው የፋኖና የብቻው ብጥብጥ ደግሞ በዚህ ሰርክል ውስጥ ይሄ ለመስለ Always feel that you count. Always feel that you have worth. And always feel that your life has ultimate significance. So boy, don't you stop now. Don't you sit down on the steps because you find this kind of hard. But I told you I should have stopped. የሁላችሁ እንደዚህ ነው። After the ዲግኒቲ applause. ማለት እንደዚህ ነው። ማንም ሰው አንደርማይን እንዲያደርግ ያንተን ራይት እንዲወስድ አትፍቀድ ነው። የሰውን ግን አትንካ። እንዲህ አይነት ጀግኖች ናቸው የሚሰጣቸው። ይሄ ፒስ ኖብል ፕራይስ የሚባለው ከተሰጡት አንዱ ጆን ፖል ይሄ ቫቲካኑ ነው ሰውየው። አንድ ጊዜ አንድ ሰው የሹት አድርጎት ተመቶ ሳለ አትንኩት፣ እኔ ይቅር ብዬዋለሁ፣ ልቀቁት አለ። መልቀቅ አልፈለጉም። ግን እሱ የታሰረበት ቦታ ጋር ከሆስፒታል ወጥቶ ሄዶ ይቅርታ ብያለሁ ዋን ቱ ዋን። የናቢቹ ደግሞ የራሱን ሀገር በጥብጦ ኮምፕሊትሊ የሰውን ሀገር ይበጠብጣል። የሁላችሁ እስኪ ኦባማም ሌላ ነበረ። ኦኬ A world where too many borders are a source of conflict. Our two countries are joined by the longest border of peace on earth.
የሁላችሁ እዚህ ጋር ደግሞ ምንድን ነው የሚለው ካናዳና አሜሪካ በጣም ትልቅ የሆነ ቦርደር አላቸው። ተነካክተው ግን አያውቁም፣ ተከባብረው ይኖራሉ በፒስ። ይሄኔ ነው የማይባል በጂኦግራፊ የምናየው ያለነው ቅሌት ያብችው ግን በጣም ያሳዝናል፣ በጣም ያሳዝናል። ሆኖም እስኪ አሁን የአንድ 10 ደቂቃ የእንግሊዝኛ ፕሮግራም አለ እና እዛ ጋር ወስዳችሁ ነው በእናታችሁ ስሙት ይነገር። ይሄ ፒስ ኖብል ፕራይዝ የሚባለው ይገባዋል ወይ? ዓለም እንዴት ነው የሚያየው ያለው ሰውየው? እንዴት ነው የሚያየው ያለው ዓለም? ኦኬ አይ ቲንክ እዚህ ጋር And now let's turn our attention to Africa, to East Africa this time. Our story tonight comes from Ethiopia. It is Africa's second most populous nation. It has declared a state of emergency. Violent clashes have erupted in the country again. Until 9 months ago, they had a civil war going. That was in the Tigray region. Now the neighboring Amhara region is on fire. Clashes have been seen for months now. Things are steadily getting worse. ምንድን ነው የምትለው? ትግራይ ውስጥ ነበረ መዓት መከራ ነው ያሉት ትግራይ ማዓቴሽን እሱ ተሐሪፉ ሕጂ ድማ አደም ሐራአት ይሎት ጦርነት Tensions began escalating in April. Last weekend, things came to a head. Let me give you a quick timeline of recent events. On Friday, Prime Minister Abiy Ahmed declared a state of emergency in Ethiopia. Then reports emerged of Amhara people being arrested in large numbers. አቢይ ኤመርጀንሲ ስቴት ኦፍ ኤመርጀንሲ አውጆ ኢትዮጵያ ውስጥ በአማራ ሪጅን ደግሞ መዓት ሰው ይታሰራል ያለው አለች። This is from across the country, across Ethiopia, but ጠቅላላ ኢትዮጵያ ውስጥ አማራ እየታሰረ ነው ትላለች። especially in the capital Addis Ababa. ስፔሻሊ ደግሞ አዲስ አበባ ውስጥ Now, Ethiopia has many ethnic groups. The Amhara are one of them. In fact, they're the second largest ethnic group in the country. They make up almost 27% of Ethiopia's population. So to target these people, the Amhara people, is a dangerous move. ሸውዓተን ካሚቲ 27 ከመቶ የኢትዮጵያ ሕዝብ አማራ ነው ትላለች እና እነሱን መምታት እነሱን ነካ ማድረግ በጣም ከባድ ነው ትላለች። ኦኬ እሺ The Ethiopian government is denying it. የኢትዮጵያ መንግስት ግን አስተባብሎታል። They've rubbished the reports of mass arrests. But here's what else has happened. On Sunday, the government conducted airstrikes. የቆየ ነው ትንሽ ወደ አንድ ሳምንት ያደርጋል። አንድ እሁድ ላይ ኤር ስትራይክስ ሁሉ አድርጓል። በአውሮፕላን አጥቅቷል። Again in the Amhara region. This was in the የአማራ ሪጅን ውስጥ ቀጥቅጧል በአውሮፕላን። early hours of Sunday morning. 26 people were killed. 26 ሰዎች ሞተዋል። In those airstrikes, more than 50 others were gravely injured. They were gathered at a crowded town square. ከአምሳ በላይ ተጎድተዋል። እንደዚህ ተሰብስበው ያለ ነው። The target of the airstrikes was a local. Recordings just got better. Inciting unrest in the region. And then yesterday, Ethiopia's parliament approved the state of emergency. ከዛ ፓርላማው ስቴት ኦፍ ኢመርጀንሲ አወጀ። በአማራ ብሔራዊ ክልላዊ መንግስት Related peace and security issues shake the constitutional order, present a danger to the sovereignty of the country and public peace and safety. Therefore, to stop the situation, declaring a state of emergency has become necessary. So why is violence in Amhara on the rise? What ለምንድን ነው አማራ ጋር ራይዝ ያደረገው እንደዚህ ጦርነት? ለምን has led to this present situation? Reports say the present conflict has its roots in the Tigray war. Tigray is Ethiopia's northernmost region. It shares a border with the Amhara region. The Amhara people were caught in the crossfire in Tigray. ኦኬ መከራው የጀመረው ትግራይ ውስጥ ነው። ከዛ አማሮቹ ክሮስፋየር ውስጥ እዛው ሳይወዱ ገቡ። Some, in fact, even decided to participate. Local brigades like the Fano militia fought in the Tigray war. ፋኖ ተጣልቷል። እዛ ሚሊሻ የአማራ ሳይወድ ገብቶበት በቃ ሁኔታው አስገድዶት። These fighters used to be allied with the government in Addis Ababa. They pushed northwards. They captured territory in Tigray. Some of them saw it as land grab. They thought it was reward for their service to the Ethiopian government. እነዚህ ሰዎች ከመንግስት ጋር ሆነው ተዋግተዋል። ትግራይ ውስጥ ገብቶ መሬትም ይዘዋል። እንደዚህ የራሳቸው አርገውታል መሬቱን ትላለች። ኦፍኮርስ የራያና ምንድነው ይሄ ሁመራ አካባቢ ያለው ምዕራብ ትግራይ የሚባለው። That was not the case.
When the Tigray war ended last November, the regional borders went back to what they were. So no new land for the Amara militias. They weren't happy with this. በቃ ሲመለስ ሲጨረስ መጨረሻ መሬት ለትግሬዎች ሊመለስ ተብሎ አማሮቹ ምንም ነገር ያገኙት ነገር ስላልነበረ እዚህ ጦርነት ውስጥ ተቆጡ ትላል። And what the government did ኮርስ ትክክለኛ ነው ወይ እንደዛ እሷ በሚገባት ነው እኛ የሚገባን ቋንቋ ማለት ነገርየው ብቻ next did not help. It wanted to absorb local militias into the armed forces to reduce their power and influence. The militias resisted. In April, a senior official from Ethiopia's ruling political party was killed. It is believed to be the work of the Fano militia. The government responded. And since then, there have been clashes. And while the parliament approved an emergency, it also warned against resorting to violence. To solve this issue justly, the solution is not to use military power like it was used in another part of the country. Military power but rather political dialogue. The beginning and the end of the problem is political. That was Ethiopia's former foreign minister. He's also served as the president of the Amara region from 2013 to 2019. He says the solution is not another civil war. The solution is dialogue. But you see, Ethiopia's Prime Minister Abiy Ahmed has a complicated legacy. But the legacy ግን በጣም complicated ነው ትላለች አብይ ግን በጣም የተምታታ straight ያልሆነ አካሄዱ ሁኔታው እንደዛ ነው የሚቃኘው ያለው ትላለች He won the Nobel Peace Prize. He's ሽልማት ተሸለመ የሰላም hailed for ending a 20-year conflict between Ethiopia and Eritrea. ኤሪትሪያ እና ኢትዮጵያ ኮንፍሊክት በማቆሙ ተሸለመ neighbors. But he's also the man who oversaw the Tigray war. It was brutal and deadly. Ethiopian soldiers have been accused of running riot in Tigray. At the same time, Tigray ውስጥ ደግሞ ኢትዮጵያ ሚሊተሪ አርሚ ተወንጅሏል እሱ ራን ያደረገው የሱ አርሚ ነው under the watch of their peace laureate prime minister. And now የቀለደችበት ነው አሁን በቃ ፒስ ላቪንግ ሰላማዊው በቃ ጠቅላይ ሚኒስትር በሱ ስር ብዙ ነገር ተደረገ ትግራይ Another region is on the brink of war in Ethiopia. Abiy Ahmed needs to find a peaceful solution to this conflict. አሁን ግን ጦርነቱ ሌላ ጋር ሄዷል Nobel Prize and his reputation peace Nobel Prize owner ስለሆነ ኦኬ እሱ ራሱ አጨንቆ ወደ ሰላም እንዲያመጣ ኢኒሺየት ማድረግ ነበረበት መገፋፋት ተሸላሚ እንደመሆኑ መጠን will forever remain tainted with the blood of fellow Ethiopians. ግን በኢትዮጵያውያን ደም ተቀብቶ ይኖራል ካሁን በኋላ ህይወቱ ሙሉ ታሪኩም ትላለች ይኸውላችሁ እንዲህ ነው ነገርየው እስኪ ስሙ እዚህ ደግሞ Now let's turn our attention to Ethiopia. It's an East African country of about 120 million people. They've just celebrated 1 year since the end of a civil war. A war between the military and local militias. The Ethiopian forces are under President Abiy Ahmed. The local militias were in Ethiopia's northern Tigray region. The war ended last year. Okay, Abiy una ye wayane mangi ጦርነት አለቀ last year. But it was not a peaceful year for Ethiopia. Another conflict began. ሰላም አልተገኘም ሌላ ጦርነት ተጀመረ. In fact, it's still on. This is in the country's Amara region. Again between Abiy Ahmed's forces and local militias. አሁን እንደገና አቢይና አማሮች Meanwhile, floods have devastated the other side of the country. At least 20 people have died and thousands have been displaced. So calling this chaotic would be an understatement. chaotic ነው አለችው በጣም የተረበሸ ነገር Let me ask you a question instead. What would you do if your country was constantly beset with turmoil? Whatever your ጥያቄው ምንድነው ማድረግ የምትችሉ አለችው የሁላችሁ የምትጠይቀው ጥያቄ አገራችሁ በበሽታ በስቃይ በምናምን
ከተበጣጠሰ ምን ታደርጋላችሁ ብላ ጠየቀች። እሺ Your answer, it won't match the president's. Abiy Ahmed is a Nobel laureate. He won the Nobel Peace Prize. In the last few years, he's led 3 wars, and now he's hinting at a 4th one. ምንድነው የምትለው አለ። አብይ ተቀብሎ ይህንን ፒስ ፕራይዝ 3 ጊዜ ተዋግቶ ወደ 4ኛው ይሄደ። He's been drumming up tensions. This time with all of Ethiopia's neighbors. This time ከሁሉም ጋር ሁሉም ኔይበርስ ጋር of course ሶማሊያ፣ ጅቡቲና ኤሪትሪያ፣ ኬንያ started with his statements on the Red Sea. Abiy Ahmed wants access to it, the Red Sea. Slight problem though. Ethiopia is a landlocked country, one of the most populated landlocked nations in the world. And Abiy Ahmed feels that geography is hurting his economy. Okay, አብይ ጂኦግራፊ አቀማመጡ የኢትዮጵያ የጎዳው ነው ኢኮኖሚ ያለ ነው። So what's the solution? ሶሉሽኑ ምንድነው? መድኃኒቱ ምንድነው ብላ ጠይቃለች። Take a port from a neighbor, it seems. ሄድና ንጠቅ፣ ፖርት ሂደህ ንጠቅ አጠገብ ካለው ሀገር። እንደዛ ነው የሚመስለኝ። He hasn't made an open threat yet. ኦፕን የሆነ ነገር ግፊያ አላረገም እስካሁን ድረስ። ግን Ahmed says he wants to strike a bargain. And what's his offer? Shares in valuable Ethiopian assets as payment for a port. ምንድነው የሚፈልገው? ኢትዮጵያ ውስጥ ያለው አሴት ተከፍሎ ምን ብሎ ሼር ተደርጎ ፖርት እንዲወስድ። So he doesn't seem to be willing to take no for an answer. ግን ትላለች ኖ የሚባለው አንሰር ግን መውሰድ የሚፈልግ አይመስልም። ወል እዚህ ላይ ነው ጥያቄው። እንግዲህ ኖ የሚል ጥያቄ የማትወስድ ከሆነ ሂድና ተዋጋ። ለምን ጠይቃለህ? አምጡ ወይ መታችኋለሁ ከሆነ ነው። He's made public speeches in recent weeks all about getting a port. He talks about it in a televised address. በቴሌቪዥን ሳይቀር ይናገራል ያለው። And even to business leaders during forums. He apparently told them that the military option was on the table. በቃ ሚሊተሪ ኦፕሽን በኃይል የማምጣቱ ነገር አማራጭ ነው ብሎ አስቀምጦታል ትላለች። That they would use force if required. በኃይል መውሰድ ይቻላል በሰላም ካልተቻለ። Reports say Abiy Ahmed told this to local business leaders, but he denies it publicly. He says he does not want another war. ሪፖርት ግን ለብዙ ሰዎች እንደዛ እንዳለ የታወቀ ነው። ሰዎችና እሱ ግን አላልኩም ይላል አለች። Although his rhetoric says otherwise. የእሱ አነጋገር ግን የሚለው እንደዛ ነው። Quote from what he said. The lack of port access was, quote unquote, a potential source of future conflict. Lack of port access. Port access እና port ownership የሚባል ነገር ግን ዴፊኒሽን አለው እዚህ ጋር። አክሰስ ማለት መውጫ ነው። እሱን የከለከለው የለም። ግን lack of port access was a potential source of future conflict ይላል። ያጣላል ወደፊት። ማን አለ የከለከለው? ኤርትራ ከለከለችው። ጅቡቲ ውስጥ አክሰስ አለው አይደለም? ኬንያ ከለከለችው። ሶማሊያ ከለከለችው። አክሰስ አይደለም ግን እሱ የሚፈልገው ኦውን ለማድረግ ነው፣ የራሱን ለማድረግ። It does sound like a threat, and it's being seen as a threat. ልክ ማስፈራሪያ ነው የሚመስለው ያለው። ልክ እንደዛ ደግሞ ይመስላል ነገርየው ትላለች። ኦፍኮርስ በደንብ እንደዛ ነው የሚመስለው። ካልሆነ እንደዚህ ያደርጋለሁ። Ethiopia's seafaring neighbors. But one country is more alarmed than the others, and that's Eritrea. Some 30 years back, ሁሉም ይበልጥ ግን ኤሪትሪያ ከሌሎች ይበልጥ ተነክታለች። Eritrea was part of Ethiopia. Eritrea gained independence in 1993. It shares a bloody history with Ethiopia, its former overlord. They were locked in a border conflict for almost 2 decades, and that conflict ended months after Abiy Ahmed came to power. የነበረው ጦርነት ኮምፕሊኬት አድርጎታል። ከኤርትራ ጋር ተዋግቶ ነበረ። የኢትዮጵያ ነበረች ኤርትራ። ግን ከዛ ነፃነት ወጡ። የነበረው ችግር ደግሞ አብይ መጥቶ አጸደቀው፣ ተሸለመበት። The irony is inescapable. ተሸለመበት። Abiy Ahmed won the Nobel Peace Prize in 2019 for resolving the border conflict with Eritrea. Exactly. የኤርትራ ቦርደር ኮንፍሊክት ሪዞልቭ ስላደረገ ነው የተሰጠው
2019 በ2019 ይህን የሰጡት የኢትዮጵያን እና የኤርትራ የቦርደር ኮንፍሊክት በቃ ብሎ ስለጨረሰው ነው። And now he's pressuring the same country for port access, also hinting at conflict. አሁን ደግሞ በቃ ከታረቃት ሀገር ፖርት ስጪ አምጪ እያለ እንደዚህ አይነት ማስፈራራት ጀምሯል። Should he be denied? እምቢ ትበለው ወይ ኤሪትሪያ ይላል። Eritrea has called Abiy Ahmed's request quote unquote excessive. ኤሪትሪያ በጣም የተጋነነ ጥያቄ ነው ብላ ነግረዋለች። They say it has, and I'm quoting again, perplexed all concerned observers. በጣም የሚገርም ጭንቅንቅ ያለ ነገር መግባባት ማትችልበት ነገር ነው። But Abiy Ahmed believes that access should be given on historical, geographical, ethnic, and economic grounds. access ግን አቢይ ግን መገኘት አለበት በታሪክ በምናምን በጂኦግራፊ በህብረተሰብ በቋንቋ በምናምን በካልቸር ማግኘት አለብኝ። ሆሊ ፕሬዚደንት እንደዚህ የሚለው ያለው ያበደ ሰው ይሄ። Let me explain this. Here's the historical argument. Long ago, Ethiopia controlled the entire Horn of Africa region. Abiy Ahmed also quoted a 19th century general. He said the Red Sea was Ethiopia's natural boundary. የዛ ያሉላ ክሬዚ ነገር ያመጣው ነው። በ19th century ሬድ ሲ የሚባለው የኢትዮጵያ ቦርደር ነበር አለ። ማንም እኮ ለማንም ትንሽ መጽሐፍ ገለጥ አድርጎ ለሚያነብሰው እኮ ይሄ እኮ ደንበኛ ዱርዬ ጭሉሌ ስራ። There was also talk about people-to-people ties. ህዝብ ለህዝብ ይገናኛል። ለምን ሶማሌና ኢትዮጵያ ይገናኛል? ጅቡቲና ኢትዮጵያ ይገናኛል? ከሱዳን ጋር ትገናኛል? ሰውየው Abiy Ahmed's main point seems to be economic. He says no country can see rapid progress without access to maritime trade, and he cited UN studies. ምንም አይነት አገር ሰክሲድ ማድረግ አይችልም ፖርት ከሌለ ይላል። የት እንዳነበበው አላውቅም። ይረዳል ፖርት ነው የሚባለው እንጂ ኢኮኖሚን ዲስትሮይ ያደርጋል የሚል ነገር የለም። 44 ሀገሮች እኮ በደንብ እየኖሩ ናቸው። About the lack of sea access, it says lack of sea access reduces a nation's GDP by 20%. Now, currently, Ethiopia has to rely on its neighbor Djibouti for sea access, and it comes at a huge cost, more than $1 billion a year. እየከፈልኩኝ ነው more than $1 billion a year እየከፈልኩኝ ነው ጅቡቲ። ታዲያ በነፃ ትፈልጋለህ? እንደ 44 ሀገሮቹ ስማታው። President Abiy Ahmed says this is unsustainable, which is why he wants support for his country. Support የሚፈልገው ስላልቻለው ነው ኢኮኖሚ ስላልቻለው። Okay. Now, there's some weight to this logic in the economic arguments. But if we are talking about economics, he seems to be forgetting the cardinal rule. War is bad for business. Ethiopia's president should know this better than most. Be forgetting the cardinal rule. War is bad for business. Ethiopia's president should know this better than most. He seems to be forgetting the cardinal rule. ወር ያረክ ምናምን ወር ኢኮኖሚ ውስጥ ገብተህ ምናምን $1 ቢሊዮን መክፈል አልቻልኩም ይባላል ይባላል። እናንተን ነው የምጠይቀው። Ethiopia's president should know this better than most. He has fought wars since coming to power, 2 wars. A third conflict is underway. Thousands have been killed. His country is reeling from war exhaustion. And amid all of this, what does he plan to do? Ramp up tensions over a port. So we have to ask, when is the right time to rescind a Nobel Peace Prize? Over a port. So we have to ask, when is the right time to rescind a Nobel Peace? ሰዎች ነው ሁለት ጦርነት አካሄደ። ሶስተኛው ኦን ሜኪንግ ከዛ ከኦሮሞ ጋር ከዛ ከአማራ ጋር ከዛ ከትግራይ ጋር አሁን ከአማራ ጋር እና አራተኛው ደግሞ አይደለም መቼ ነው የሚነጠቀው? ይሄ የፒስ ኖብል ፕራይዝ የሰጡት መቼ ነው ኦፊሻሊ የሚነጥቁት? ኳሊፋይድ አይደለም ነው የምትለው ያለችው። ሌሰን ጀርመን አይ ሆፕ ዩ አንደርስታንድ ለምን እንዳመጣሁት እዚህ ኳሊፋይድ አይደለም።
ሰላማዊ ሰው የሚገባው ነገር ሸውዶ ወሰደ እንደምን ብሎ ተጣጥፎ ኢሳያስንም ሊሸውደው ሞከረ ብዙ አልሄደም